Ngipirang subhay pi borok syagani ke channel kejungi bat hagani ke video nginpe yakani ke post ke barang slide thamai apa Meghalaya. Sungha ya rabru yakani ke channel da ke bapi subscribe bat ke bapi share ki video siki wepan kana mengindup yo mensiam mengin nang yapin mi shushu kum kini ke judge video. Sa follow ru ya ke Instagram kejungi lada komno pikom ya like ki video support ke YouTube dan ni pimju yo yaki notifications. Ya kini ke post lapalai daka District Medical and Health Officer Ribhoi District Nongpo mentau benai arajar apulai. Kakitang jangan ni ke post kedai accounts consultant. Kelas dia lani ketarik ke bakado bapilawan sama yiki applications kedai hau arpukanai terik benai September arajar apulai. Ya kini ke post accounts consultant ke belai kawai ke jakajang ke posting kedai hadiam HO office Ribhoi Nongpo ke salary lani ke tolop kedai kesan hajar sanspa hakshi benai ke educational qualification ke lengkum ni pelade men pendap ya ke bachelors ha ke commerce nak kena ke recognized institution but pelade rumah pendap ya ke tali ki candidates ki belong eligible bagi berkorban apply ke ni ke post pila banchna ya ke we ke PDF file ke badon lang ya ke application ke pila scan ki soft copies jong ka biodata ki testimonials but ki documents ki jong pi but pila ban submit ya ke ni PDF file syagani ke email address iparbdhr application@gmail.com dan ni pila ban submit hi yakini ki copies syaka office of the member secretary District Health Society Ribhoi District Nongpo haka kamra ke bakat kendai syawala ni haka arpukanai terik September arajar apply syaka san baje janmit ke official notification dan ni ke advertisement ke belapin mi hi dekat ni ke DMHO ngala ai po description juga ni ke video di pila ban download ya ka bat pila ban pulih lada pi ko ban tip shusho spang kwe pat ki details.